Birinci tane birleşti. Cengiz Kutlu'yu buldu. Düşüğü var. Molyeva. Çünkü. Birinci tatami birleşti. Cengiz Kirke'yi buldu. Düşeyva Munira Çuy. İkinci tatami de birleşti. Cengiz Kirke'yi buldu. Toktosunova Amina Çuy. Бұл беттеште үшінші орынға Муминова Айкан жетті. Қош. Бұл беттеште үшінші орынға Нұрымбетова Айсара жетті. Бұл беттеште үшінші орынға Муминова Айкан жетті. Oh!
İkinci tatami yurttaşı Lüce Gişkin oldu. Asakeyeva Luisa Çün. Тижды Джигички Муду Джарара Самира Шурдифин. Thank you.
Екінші татами беттежді жүгінші олды Асакеева Луиза Чуй. Yeah.
Кирзи был мельдешти чекишки улу, Ибрахим Джокру улу, Мухаммед Али, Октябрь Стэджи. Аняр, ана, самат ағайды, чат. Алдер, отырыз бағылады өнім ағайдарды. Thank you.
Үчінші орынды бұл беттеште Адаминова Айгерім жетіште. Yeah.
Üçüncü orunda Mürbetteş'te Adaminova Aygerim geçti. Бетпеште жетишке Уларбек кызга атлата жетишти. Эй, неме, Муртазалиев! Хорошо. Бірінші тәдәрлі жүйіш келді Кабульникова Карида жүшіп дейді. Бірінші тәдәрлі жүйіше болды Кабульникова Карида жүшіп дейді. Thank you.
Экинчи татамиде белдешүүдө жеңишке болду Жаамбекова Сабина, Эльшор Дельфин. Бул беттеште үчүнчү орунга Коноппаева Азима жетишти. Бул беттеште үчүнчү орунга Адаминова Арай жетишти. Бул беттеште үчүнчү орунга Коноппаева Азима жетишти. Кинчи татамиде белдештүү жеңишке болду Свешникова Марина, чүй облусу. Урматтуу дзюдочулар, призерлор, ак кимоно менен даяр турабыз сөйлөө азыбы. Бардык категория. Ак кимоно үчүн даяр турууга дзюдо контроль жакта. Өтешті жүгішке ұлды қаласы бекаға Асема Чуғырғызы.
Икинчи татам деп бетиштүү жигишке болду Свешникова Марина Чуйобуз. Бул беттеште үчүнчү орунга Имамалиева Тамирис жетишти. Бул беттеште үчүнчү орунга Калыева Айдеми жетишти.
Бұл кетпеште үшінші орынға Иманалиева Тамирис жетіште.